I'r gegin, a syniad am y rysáit i'r teulu cyfan nawr sy'n i gloi rhaglen, rhywbeth i'w roi yn y rhewgell yeah. a hawdd i addasu hefyd, a ni gyd yn licio pan mae rhywbeth yn hawdd, Shane. Wrth gwrs. Felly dangosa ni, be ti'n dechrau? So, bolognese twrci dwi'n neud. A fel ni'n sôn, twrci, Sorry. Beth ti'n meddwl am sy'n Bydde pawb ddim eisiau gweld twrci am y leia rhyw ddeg mis arall. Bol, ond um, basically just rhywbeth chep iawn a iachus iawn hefyd. So ar ôl Nadolig, Yn cael braster yn Sdim lot o, na, sdim lot o fraster arno fe, o gwbl. So, i ddechrau, pan bach o olew. A fan hyn mae gyd o llysiau da fi sy'n mynd mewn dde. So, madarch, winwns, uh, moron, garlleg a ffenol. A ti di... Torri neu gratio? So, yn food processor. Ah, okay. So, blitzo popeth lan. Uh, os dim peiriant da chi, grater, yn iawn. Os rhaid wneud i gyd yn fan, neu? Sim rhaid, gallwch chi torri fe gyda llaw. Ie. Yeah. Chunks mawr. Mae'n haws cael e fyny beli, siŵr o fod. Ie, yeah, mae'n coginio mwy gloi. O, wrth gwrs, y peli, ie, ie. So, byddwch chi'n cael fel ansawdd, fel risotto yn y diwedd. So, nice. dim bits mawr. So, ni'n ffrio'r llysiau bant tra bod nhw'n wedi coginio. A wedyn gwin ar ôl 'ny. A wedyn y twrci. So twrci yy caws twrci yy cig yw hon. Yy dou punt bydde 'na ti'n meddwl? So Na lot o gig am... Dwy bunt on'd yfe? Ie. Ie. So mewn fan 'na. Alla i ddychmygu bod y pryd 'ma siŵr yn bwydo teulu'n dda ie? Ie so gallech chi dwblo'r recipe neu quadruple'r recipe. Ie ie. A faint bydde hwn nawr ti newydd neu' faint ti'n meddwl o pryd bydde... Tua chwech. O grêt. Ie. Bargen. Dou os chi'n bwyta faint dwy yn ond... A wen Ie a fi. A fi. A fi fi'n bita lot 'fyd so sim byd 'da fi weud. Ffrio hwnna bant. Dwi'n joio bwyd. Mor gynted a'r ma' lliw bob man ar y twrci. Gwin coch. Ie. So, ma... so gadal o frownio fel ti'n ddeud ie? Ie. I'r i'r cig. Ma' glas fowr iawn o gwin coch mm. yna. Neis iawn. Edrych yn neis. Cartre i'r gweddill y, y, y botel sydd ar wedyn. Ie. Hwn mewn so, problem, dyn ni'n siarad gwmynt am win o, yna. Uh, ni'n coginio hwnna lawr wedyn, so bydd gyd o'r gwin wedi fynd. Uh, bydd syrup bach yn y gwaelod, ond just i blas hwnna. Cyfoethogi'r yeah. sos, ie. Yeah. A wedyn, tomatos o tin. Os chi eisiau um, ansawdd mwy glib, so mae rhai pobl yn hoffi bolognese mwy glib mm. na pobl arall, just ychwanegu tomatos. Tin arall. Ie. Yeah. Yeah, okay. A 'na fe. Dwi'n meddwl bod Eidalwyr yn lico fe eitha glib yfe? Ni fi'n credu sy... Wedi wedi diwygio'r... Ie, ife? Halen. Ie, dwi'm yn lico rhy sych chwaith. Na, na fi. A wedyn Marmite, so... O, y cynhwysyn cyfrinachol. Ie. Dwi'n hoffi yy defnyddio Marmite. So be' ma' hwnna'n neud ta? So, bydd yn jyst yn ychwanegu blas, ie, cic meaty, sur iawn. Oce. A... Ma' ma' dwi'n meddwl bod Marmite wbath dwi erioed wedi brynu. Ti 'di trial e? Do, mae'n iawn. O iawn. Mae'n iawn. So ti ddim yn 'i garu fe neu 'di gysau e? Ie. Ni'n coginio hwnna am tua 40 munud, awr. Ocê. Jyst coginio lawr. A nawr dwi'n mynd i wneud bara garlleg bach. So bara o'r rhewgell yw hon, so just... Ydi'r os pa fath o fara ti'n ga'l? Na, unrhyw beth. Brown, gwyn. Ie. Bach o olew ar y bara, dim yn y pan. A ma' griddle pan bach fan 'yn 'da fi. So ochor y olew i lawr. A ma' hwnna ma'n amlwg mlan 'da ti, 'di twmo. Ie, so os gall chi edrych ar ôl hwnna i fi. Ie, newn ni. Sa byth 'di neud gara bara garlleg i fi na, ma' rai' gweud. A wedyn yym sauce garlleg. So fan 'yn ma' cream cheese 'da fi. Puree garlleg sydd yn lifesaver yn y gegin. Oce, iawn. Lot mwy hawdd, so bach o garlleg mewn fan 'na. Lot os chi isie. A bach o parsley. Cymysgu hwnna lan. Yna ti'n gweld e fyna. Ie, tydw i erioed 'di ystyried neud fatha menyn garlleg fel 'na jyst i i reid ar darn o fara i neud tost. Bach mwy iachus na menyn. Yndi, ie. Yndyw e? Dim ond bach. Ond bach. Ond lot mwy blasus. Wel, ti'n gallu mynd, ie, ti'n gallu deud os ma' ma'r twrci yn iachus yn isel ar braster, felly ti'n ca'l bach o rwbath drwg. Ie, so make up for it. Balance mewn bywyd bobol, yfe? So... A ti hwnna dechra dod efyd. Mm. Os dim griddle pan 'da chi gytre, jyst defnyddio grill. Ie, ta be, does gen i ddim, a dim angen buddsoddi mewn un dwi me'wl. Shwt ti'n coginio dy steaks Owain? Wel, yn union. Wel. Ddim yn dda iawn, 'lly. Anrheg. Wrth gwrs... Penblwydd. Yy sdim rhaid chi... Ie, mae'n fwy, mae'n bell on. 'Na fe, iawn. Sdim rhaid chi rhoi twrci yn hwn. Gall chi ga'l e llysieuol, so gadel cig mas. Ie. Neu cyw iâr, neu cig eidon, so mwy o pris yw hwnna. Gwy, oce, ie. Ond os dewis chi. Ie. A 'na fe. So gallwch chi rhoi kidney beans, chilli, neu chilli bach, neu lasagna, popeth gyda bolognese. Gwych, reit.